ndimanziwa ndikanyama kakang'ono kwambiri koma kakafika pamalo pamanunkha. Lero Malawi wanunkha chifukwa chakuya kwa chakwera ndikanyimbiyo. Kumazulo mwaswera bwanja Malawi mwaswera bwanji umoto ndi mmene zimakhalira munthawi imene yoyo munthu uyu asanalowe sataniki koma wango nyambita yema kwambiri yomweyo galile mangochi kuchoka kukaronga M1 mpaka Lilongwe akwera atulangane achambulese umene akumangawo aonetse osamapanga zinthu zombwambwana. Ine chimwendo banda chaka chatatu pa 4 Julayi atabwera kuno kukaronga anandiririra kuti mangochi kumayankhula zinthu zoona ukumala basa tengenenga chakwera uzibwezako moto. Kaya temene munaona mafoni ija ila petition chimono banda alibe kama zote ngatipa seile inasema kakwada kwa yeyoyo ngatemena kuchitsa abeli Longwe akufuna kugula ubwino akuopa milandu ichangati cheni tikawo chama chachi icha imena kuopa kuti kwathu ndi ku state house kwambu yawo FM we've already done you program icho yankanga saona ala already mwaonanji House ndi
kumana misa hatuzoona zikuosali kuona Megafamu vice president anali pambali panja iye mwini wake wama Megafamu anangopita kuchikwao kangoika kwa mwara ndikumana misa ndutapanga Megafamu musamanene choncho mukundiyamba ine chako lako silima mtenga ngati mulungu ngati mene mukumtengera inu chimwene uganda tena chinanji anotizana anali akusowa even masandosi poyendera njiri mukufuna muchibwekera kwambiri chikwake mukuchichirika nazo munawina premier bet achina chimwendo achina nkaka mukupanga usogoleri wa usavage pamodzi ndi president chakwerayo nonse mukusogolera mwa usavage dziko la Malawi anthu akumwalira mmamotero anthu akufa ndi njala mukumayankhula ngati zinthu zili bwino dzikono mukumati mukapita ukalonga kunena za kukatape chifukwa anthu ukalonga kukatape sanafike osamapanga choncho anthu akuona ndiponso ndikuchenjeseni abale anga kuno kukalonga chifukwa iyi ndi Malawi ilibe boda nsanje tuchiba kulibe boda mundu winake songa kuti unati apa ngoti ukalonga sikwa wate fusi ndokhala kunyumba kwa mama We are very stupid, yes? Ndi usogoleri wanu wopeperawu anakwesa kwacha ngati forex izipezeka ikumeseka mabanki forex achakwera tandiyankheni forex ngasikwa wate fusi ndokhala kunyumba kwa mama. We are very stupid, yes? Ndi usogoleri wanu wopeperawu anakwesa kwacha ngati forex izipezeka ikumeseka mabanki forex achakwera tandiyankheni forex ikumeseka mufuna manamiza ndani mufuna manamiza ndani ndikudikirani pangani ziwembuzo ndikudikirani kwa maziko ndakukanikani ndipo samanyanyasi 2025 ngati mukakamire mpando siku likulowa nkhondo mlikombe lilitanyiwa akuti dziko lililowa nkhondo yekhayekhayo amanena kuti Amalawi First ndi ali Mpopo FM abweresa nkhondo mzikomo nde munthu amene wayankhula mawu onena kuti kukhala nkhondo ndi ndani Amalawi ndi pamene mungadziwa Malawi kunena kuti mwana ndi mwana chigawo cha kumadzulo pamene Amalawi ambiri akuchoka muzinchito mwawo leronso lokhalanso lachisanu namva wina akakuti lachisanu loyera leronso lokhala lachisanu komanso lero azathu achisilamu timangoti Juma Mubaraki ndikuti Amalawi amene afuna kubweresa nkhondo ndi ndani wayankhula yekhatu amene akutchedwa ndani kodi Mangochi Kalonga Amalawi
nkhani ndionena kuti tonse tikuziwa kunena kuti pa 24 mwezi uno, pa 24 mwezi uno kunabwera president wa marefugees kuno ku Malawi yemwe amakhala ku France, ndipo anabwera ndi cholinga chozakhala nawo akuti pakusangalalira zichitichito zimene zimachitika kumaiko kwawoko ngati mene zimachitikira za amalitiri, kukumbukira nde zimene zija amazakumbukira muziko mwathu. Amalawi ndizomvetsa chisoni kuti president wa ku France ameneyi mmene amabwera kunoko anakonzeredwa chiwembu ndi adziko la ku Rwanda, ndipo adziko la Rwanda anatumiza maspai kunena kuti azathane naye president ameneyi. Nde chimene chinachitika ndichonena kuti mautenga anafikira adziko la Malawi kunena zonena kuti mudzikomo mwabwera maspai aku Rwanda amene akufuna kuthana ndi president wa marefugees amene amakhala ku France koma kwawo ndi ku Burundi. Anthu amenewa anatumizidwa ndi Kagame ndi cholinga chonena kuti athane naye munthuyi, chifukwa chonena kuti munthuyi akupikisana nawo ndi amene apikisane ndi Kagame. Ndipo aboma la Malawi anagwira anthu folo amene amafuna kumpangira chipongwe munthu ameneyi. Ndipo malamulo amanena kuti mukagwira anthu amtundu umenewu okufuna kuzasokoneza muziko mwanu nkuzapanga zimene zizi kuchitira anthu ena, akuyeneka kugwidwa ndi kumangidwa. Ndipo akakhala maiko anzathu anthu akagwira amaapha. Koma Malawi ndizomvetsa chisoni kunena kuti boma la Malawi lakambirana ndi boma la Burundi ndi kunyengererana. Zimene anyengererana pasipo zimene tikuzifufuza ife, mpaka anthu aja ena anali masnipers, mpaka anthu aja lero mama wa 9 koloko atulusidwa, anagwira atulusidwa, atumizidwa kwawo ku Rwanda. Zimene zikuchitika mu dziko lathu limene lolo, anthu amene anabwera kuti azaphe president wa marefugees amene anagwidwa, koma boma la Malawi lamasula lero 9 koloko. Umboni pitani kweli asete mukaopeza. This is Comrade Tanywa on Repopo FM. Mongo funanso kungo kudziwisani Amalawi nonse amene muli mu mzinda uja wa Johannesburg, Amalawi amene muli ku South Africa, mwalandiranso alendo awiri, a Moses Kunkuyu amene achoka ku Malawi mwakachetechete afika mziko la South Africa, abwera ndi andairaunani anthu mukwadziwa MP wakudeza. This is Comrade Tanywa on Repopo FM. Mukavota chifukwa cha chilima. Ngati kuli munthu amene anagwira ntchito kuchokera amazuka kunyumba kwache ikamati 5 o'clock watuluka pa galimoto kukapangira kampeni chilima amene chakwera ndiye ndi chilimatu.
koma lero tikamaona MCB akunena kuti ati mapolicies amene akuyenderawo ndi achilima ndi opanda ntchito apange awo umangoyimba m'manja kuti akutuma ma-activists kumanyoza. You know, Chilima cannot be 100%. Ineso nadana naye Dubai. Inetu silima nyengerera muntutu. Chifukwa ngati kunali anthu amene anampanga Chilima ujayo mmodzi mwa iwo nali. And Chilima is losing the ground. Because ngati kunali munthu, kapena ngati kuli munthu amene anakhulupirira ndi Amalawi ndi Chilima, koma papa is losing the plot. And ngati Chilima is not making any statement, any move from now kuzafika pa 20 January, he is finished. 20 January, Chilima must make a big statement if he feels he is relevant. If he feels that he can govern this country, he can be the president of this country, must take an action now. If you are not taking an action now, you are finished. Chilima is finished. Ndikuuze nikunena kuti yes. Ngati kuli a very brilliant guy, komanso the most loved guy malayi munomo ndi Chilima, koma ali ndi vuto amachedwa kutenga action. Chifukwa sanganene panopa kuti ine ndisayimira wa president ndi ku 2025 azikauza anthu kuti because wajantanta munthu woyamba wazaja wachiwiri wazaja wachitatu nokane wachifolo kane kuti sima zinati so Chilima ndi amene anapangisa kuti whether izi zili mu history, whether ine nimadana naye kasindana naye kailo nimadana naye koma sindilise pano kuti kumuyikira kumbuyo iya because ine natuluka nditaona zimene iye amapanga whether one takes it or not anthu anakavota chifukwa cha Chilima and Malawi, dziko lonse la Malawi komanso maiko onse akunja nkhani ili mkamwa ndi Chilima zimene achitidwa ndi president wa dziko la Malawi ndi zinthu zimene wina aliyense sanakhulupirire. Chisiso kutiso ndi zinthu zonoti anthu tikungokamba a president ayankha okha ine ndikakasankhidwa ndi IMCP kuti ndiyimirire ndisayimiriranso anenati choncho, koma ayiwala zonena kuti iwowa anapanga mgwirizano. Takhala tikunena ali Mpopo FM, Abonika Lindo akhala akunena, Amalawi osiyanasiyana akhala akunena kwa adzudzula a Chilima. Chilima imani poyera, Chilima imani poyera, musazamve nkhwangwa ili mmutu nangasiba jama konda miyambi, musazamve nkhwangwa ili mmutu lero tu nkhwangwa ija yaima. Ndi pamene anthu akukasonkhana kumakapanga ma meeting. Kodi meeting imene akupanga a UTM akupanga meeting yoti chani? Ipindulire chani Amalawi? Amalawi akhala kale akuyankhula kuzuzula Chilima ngati inuyo mulidi mtsogoleri, ngati inuyo mukumvadi chisoni, ngati mukuona dziko likuti sili kuyenda bwino, why can't you stand and speak kwa yankhulira anthu akuvutikawa? Chilima iwo zimenezo analibe nazo ntchito. Lero chachitika ndija nkhwangwa yabweratu yangufika pali wombo pompo kuti ko lero misonkhano imeneyi yapindulira chani? Amalawi tikufuna tikuwuzeni kuti nkhondo yonseyi uja wathamangisidwa ku DPP uja nda amene wayibweresa, amenenso amakhala ngati ndi nzawu wa Chilima, akondwani na nkhumwa ndi a Frank Mwene Fumbo nda amene abweresa nkhondoyi imene yapangisa kuti a president a dziko akafike potambasula mulomo wawo kuti ine ndikakasankhidwa ndisayimaso kondwani na nkhumwa ndi dolo.
muli bwanji Amayi Katumba, muli bwanji Amayi Katumba, amene munagwidwa ndi amuna anu chifukwa chakuba, lero mukubwera poyera kumati chakwera akhale wamuyaya. Ndiye ndikubwera nayo yanu yonsetu. Ndakugugulani kuti kodi Mayi Katumba ndi nda. Ndakugugulani Limpopo FM ikubwera ikuguguleni amalawi akuziweni. Bola ngati simunavinidwe mchomanga. Vote akwena akhale nzika ndeza nzika zonse zikuenda bwino iyo ngokhala chete odafuna chani chipani cha MCB chikufuna figa ya kumpoto ndi Southern Region ikhale yochepa kuyerekeza ndi pakati. That's why akulemba ana ang'ono kulilongwe ana zaka 10. But Malawians will never accept this. Mukamakumana ndi andale amene satha kupanga ndale zoyanjanitsa dziko chifukwa ndale zomwe analoweza nzotukwanana kapena zonyoza Malawi azikawo zina, dziwani kuti amenewo ndi anthu ogumula maziko a dziko lathu. Mwamvatu mlomo wa mkuluyi. Tikaona anthu amenewo ndi amene akugumula maziko a dziko lathu. Funso nkumati a president, nchifukwa chani simukulola kuti anthu achigawo chakumwera azilembesa nawo mukaundula wa voti, akhaleso nawo ndi chowayenereza, akhale nacho cha nzika? Ndi chifukwa chani anthu aku Eastern Region akuvutika kuti akapeze? Nchifukwa chani azathu akumpoto akulephera kuti akapeze chowayeneresa kuti musikulo likakwana nawonso akavotere? Ndi chifukwa chani kulembesaku kungokomera anthu achigawo chakucha pakati pokapoka? Mautu ankamwa mwanu, chifukwa tikayankhula zina ena amati zilibe umboni, koma mawu atu akuchoka mkamwa mwanu. Ndi amene akugumula maziko a dziko la Malawi ndi ndani? Mkulu wamkulu akamagumula nyumba za anthu kumalembo. Munaona chakwera kututu 2019 amene adigule kupita ku koti analonjeza kukhisa mwazi, and he's the master of everything happening in the Central Region. Panopa anthu akaona gula mkulu zikuwakumbusa nthawi yakale pamene paliniya imakhala anthu popanda chifukwa. Malawi is back to one party state. MP wina wake wa MCB wochokera ku Lilongwe Mapuyu, Esther Katumba, kuchita kunena poyera Masaya Phwi akuti chakwera akhale president wa muyaya. Zomwe zija tinazikana 1993 MCP ikufuna kuziyambiranso tsiku la lero. Malo moti athese mavutowa akungolimbikira zopanda ntchito. Tikuti Mayi Katumba amuna ana atasekeredwa amakufinani mchomanga. Tamuzi watu ifa Limpopo. Ndalama zikubedwa, njala ili paliponse, umphawi wosayamba, malipiro ochepa. Anaonjeza fetereza 4,000 ndi shuga wa 500. Lero shuga ndi amene afika 4,000. Fetereza 100 cha 2,000. Anaonjeza Nyika International Airport. Kuno kumpoto tikayika International Airport, tikakayika airport kunyika, tikakoza msewu kumeneku. Anyamata 1 million apeza ntchito posachedwa. Kuzuzu kuja kunamba mangidwa library kwa mpaka lero 4 years sanamaliza. Nanga mange Nyika International Airport. Zozo mweli president amene yu wazisa ngakukhala chancellor wa university.
komatu yekha anayankhula ndi pakamwa pake kuti president asamakhale osankha anthu ambirimbiri yekha kusankha uyu yekha. Tatiyena Amalawi tipitirize timve zimene anayankhula president lero yekha wakazisankha kukakhala chansala. President asankhe maministala, yemweyo asankhe wamkulu wa polisi, yemweyo asankhe mkulu wa anti-corruption bureau, yemweyo asankhe mkulu wa water board, yemweyo asankhe wamkulu wa ESCOM, yemweyo asankhe wamkulu wa mera, yemweyo asankhe wamkulu ma-advisor ankhaninkhani, yemweyo azisankha majaji akukoti, yemweyo asankhe akazembe akumaiko ena, yemweyo asankhe macheya amabodi osiyanasiyana, yemweyo asankhe mkulu wa MRA bunge la msonkho lija, yemweyo azisunga thumba la ndalama zomwe tonse timasonkha ngati mmene mwadiyerera zako ndalama zako immigration popereka misonkho, yemweyo akhalemo wamkulu wa university, yemweyo akweze mafumu, yemweyo alembe, yemweyo akhale wamkulu wa chani, yemweyo asankhe mkulu wa MRA bunge la msonkho lija, yemweyo azisunga thumba la ndalama zomwe tonse timasonkha popereka misonkho, yemweyo akhalemo wamkulu wa university, yemweyo akweze mafumu, yemweyo alembe malamulo a dziko, yemweyo apereke makontrakiti a ntchito kuchokera ku nyumba kwake za business, yemweyo nangasiza Malawi kuchokera ku nyumba kwake. President yo akuzipanga misonkho yathu ya ino Malawi, koma osalola kuti audit izichitika ku State House. Audit ikangoti ichitike ndama ichizuma nde kwavula ali maliseche, kwavula ali maliseche, kukagwira ali maliseche kuti iwe usapange audit. Mpundu wangu wajijewa ifajewa tafika profesa Jisoni wambili ule watu wa mkulu ni gula mene ferima mlemegeza ngati mwambo koma wafika bona uri gule uja ngumayi uzidwa kugwiritsidwa ntchito kuti azigwetsa manyumba abantu kumamenya anthu misewu chili chinthu chopesa chisoni kwambiri ndipo simulemekeza mtundu wathu wachijewa iyani ife linaononga ndalama zathu ngakhale mfuku upita kugule koma inu gule mumapita naye msonkhano uliwonse. Achifa akaomba kukasunguko kaletu gule wa mkulu ife timati nchikhalidwe. Lero taonana kutenga gule wa mkulu nkumakapita nkumakagumula nyumba za anthu. Ifeyo kale takula kudziwa zonoti gule wa mkulu nchirombo. Amalawi mundichitira umboni olo aini yake amene mmapanga zimenezi takula ndi moyo wonoti gule wa mkulu nchirombo ndipo timathawa nkumati nchirombodi. Lero gule wa mkulu akupita nkumakagumula nyumba ya munthu. Kodi anthu atatenga chikwanje ndikukakhapa gule wa mkulu iyi ndikuti tisanena kuti gule wa mkulu ndi munthu, sitikatero tafala gule. Achifa akaomba mukulola bwanji chikhalidwe chachewa kuti mpaka chizichita kusokonekera. Mzimu wa Justin Malawezi ukause mumtendere. A Justin Malawezi akanakhalapo zinthu ngati izizi sakanazipanga. Anali munthu mmodzi amene amasunga chikhalidwe cha gule ameneyi. Akaomba zatani lero gule wa mkulu nkumapita nkumakagumula manyumba anthu ndi anthu aja atati nawonso atenge zikwanje. Kodi chichitike ndi chani? Amalawi tizizifunsatu mafunso ngati amenewo. Chiyambireni zinthu kusokonekera m'dziko mwathu. Achipani kukamenya achipani anzawo. Simunamuvepo president wa dziko akuyima ndi kuyankhula. Tizinena kuti ndi chani? Ndizomvetsa chisoni. Chikhalidwe chachewa
chaonongeka chifukwa cha munthu mmodzi. Ndikuti ine ndakuliratu pakabudulapo pachipatala pakabudulapo uku kuseliku pachipatala chakabudulacho kuseliku kuli manda kumene koko ndikumene anthu oti amawedza guleyi. Agogo chalo akabudula tauzana achakwerawa tauzani asafale mwambo wa gule wathu. Ndale zisapangise kuononga chikhalidwe cha gule wathu. Gula amene uja ndi gula amene timamulemekeza. Ndipo pa 6 Julai akamati kukubwera gule wamkulu wochokera ku Kasungu wochokera kudowa anthu timaziwa zenoti tikukanjoya 6 Julai imeneyi. Koma lero ba Komano uli wose unaweza kuti akule musibi kwaweza kuti anthu hafu guleso hafu. Ndimafuna ndikuwuzeni ndithu kuti tsindike pano kuti khalidwe limenelo mulisiye fo masewera sasewera ndi mchombo iya mzasola matumbo. Tiyeni tikhale anthu ovomereza demokrasi imene ili mdziko muno. Ambiri alankhula pano kunali anthu anamenya maufulu umene kuti ufulu upezeke. Sikutanthauza kuti ife ndi mchewa ndi ulakhala wa musiku iyayi. Asiye na chewa amene ali ndi ufulu olozipani zina zimene wakufuna akhale kumeneko. Oh yes. Isamaye mofinyika Malawi muno chifukwa chona kuti yayi ine lili ku UDF upeza ndine mchewa ndioti nsayende mwa masuka chifukwa choti ndine wa DPP ndine mchewa nsayende mwa masuka choncho sibwino. Ziwani kuti chiwindi cha nkhandwe chidalaka mwini msampha. Chiwindi cha nkhandwe chinalaka mwini msampha. Gule wamkulu chisakhale chiopsezo. Gule wamkulu ndi chikhalidwe mmene achewa amakhalira amakhala chonchi zimakoma kaletu. Lero nchifukwa chani mukufala gule? Amalawi mwina simadziwa kuti Enoki Chihana mai yawo amachoka kuti amayi yawo Enoki Chihana amachoka ku Kasungu. Lero Enoki Chihana kupita ku Kasungu kuti akapange msonkhano akathamangisidwa kwawo kwa amayi yawo kusonyeza kuti ku Kasunguso ndi kwawo. Lero Enoki Chihana kukathamangisidwa kumene kuchako. Funso ndilonena kuti inuyo achakwera ndi MCP anuyo mukapita kukamsatira Chihana kwawo kwa bambo ake a Chihana mukapangako kodi msonkhano. Rimpopo FM ndi Comrade Ntanyi wa chigawo cha kumadzulo ndikateronso ndikuti tikumane muzigawo zina pa programu yomweyi ya nkhanga zaona. Landirani moni Afrenzo Njanji.
Hakuna